Assistant hisabe rang yapharmani tei chakri offer rwmani chwng nukha. Chwng a salono loge lasima swngsa tei belai khe atmo sonman hani khaijak tongmani kwlaio. Home Minister ni tei Chief Minister ni daityo puila criminal no arrest khaigwi punishment rwnani. Kintu chwng nukha 1 month wngkha khna khe. Khna wngkha khe full 1 month wng tongkha. 21st November o je Biswajit Debbarma butharjakmani khna 21st December, 1 month. Aboni against o, aboni justice o TPF 12 ghonta strike khlaikha. 12 ghonta, 12 hours curfew jari khlaikha, sengthuma strike. Chwng aphuru no srai srai khe sajak, tumungno Biswajit Debbarma thwimani justice maya wngkha khe, criminal rokno arrest khaigwi punishment rwjakya wngkha khe, TPF ni demand omo hai criminal sal kwthang kwthango video footage o nukjagwi je borok butharmani porebo borokno kuno action najakya, obo tei hai khlai criminal no encourage rwi tongmani obo belai khe selengma swngsa, belai khe naslema swngsa. Aboni bagwino srai srai chwng sakha, Tripura hao tei second time omo hai wngmaya twi borokno punishment omo hai kheno ma rwnai, phasi order ma rwnai. TPF ni demand joto aroni bo je criminal samung khainai rokno borokno phasi order ma rwnai. Number one. Tei kaisa wngkha khe aroni bo Joint Movement Committee bai a organize khaijago, kaisa wngkha khe Mizo Convention, tei kaisa wngkha khe Nagorik Suraksha Moncho ni bumungtwi Bangali Suraksha Moncho. Obo hai khlaigwi borok jointly organize khaijakha strike. Jointly organize khaikha borok, o organize ni bisingtwi borokni samung hamyago, samung sitrago Biswajit Debbarma thwikha ba butharjakha. Hinkhe o joint, tahone joint je movement ni bisingtwi si Biswajit Debbarma thwi wngkha hinkhe a joint movement ni leaders rokno punishment kwrak ma rwnai, aroni go Nagorik Suraksha Moncho ni joto leaders tongnai tei Mizo Convention ni leaders tongnai rokno bo arrest ma khainai, punishment ma rwnai already chwng demand khaijak. Tini jora tei kuno organization ni kuno punishment chwng nukya kho. Tei omoni swkang bo haino TPF ni pokho tei khe swkangno jephru Nagorik Suraksha ni Moncho ni bumung twi, jephru Nagorik Suraksha Moncho ni bumung twi bubagrano twigwi kwbangma kok, criminal kok borok saphru TPF ni bwkhak twi tinta thana o, tinta PS o, three PS o FIR khlaijakha, borokno romwi punishment rwnani bagwi. Tei governor no thangwi memorandum submit khaijakha, borokno daiti daiti punishment rwnani hwnwi Anup Nath songno, Chandan Chatterjee songni bumung twi. Kintu tak jora twi aboni bo kuno action najakya. Aphuru no chwng clear sakha, o borok rokno action, legal action narwkya wngkha khe borok daktino o Tripura hao teibo hamya, sitra criminal act, terrorist act borok khlainai. Aboni bagwi action narwkdi hwnwi governor no porjonto chwng memorandum rwkha. Kintu tabuk jora twi aboni kuno action kwrwi. Aboni bagwino chwng nukha, tini sal kwthang kwthang swi wok tokno butharmani swk swksano wngliya khlaiwi bo tamo sinai uanama singsa, belai khe lachima singsa, belai khe tamo sinai borok borokni tongmung liya obo. Obo hai khlaiwi chwng swngcharni bwskango butharjagwi tongmani, obo hai atmo sonman hani, obo hai tamo hinai lachima singsa, khairokma singsa, kesen tei swngcharo kwrwi kha hwnwi ang uansugo. Aboni bagwino tini chwng 70 years o nukjayagwi kwbangma butharjakmani chwng proman kwrwi, chwng proman rwi maya. Phiyaba tini video footage o world wide je jagao recordable evidence tongwi tongo, kwthang evidence tong tongo, obono twiwi porjonto chwng justice maliya hwnkhe o Tripura hao mungsano chini odhikar kwrwi kha, tei o Tripura hani law and order hwnmani mungsano kwrwi kha, abo zero liya, minus degree, 100% se minus degree bo se kasinai. Aboni bagwino obono chwng kisa phano kebo soinani kok ya, obono soimani manino chwng criminal no, terrorist no encourage rwmani se kwlainai. Aboni bagwino chwng encourage, kisa phano borokno option ba borokni sujuk rwani chwng kok ya. TPF rwui bo phaiya kho, 2014 ni simi bachagwi aboni bagwino sai tongo, o Tripura hao criminal act barikha, criminal activities teibo increase wng tongkha, encourage wng tongkha, illegal intruders ni oro government cholai tongmani bagwi, illegal intruders administrative power chalok tongmani bagwi, illegal intruders aro majority wng tongmani bagwi, political full power borok enjoy khai tongmani bagwino omo hai wng tongo hwnwi chwng dakti dakti o Tripura hao NRC wng thung hwnwi chwng demand khai tongmani. Aboni bagwi tini srai srai sanani muchugo, o Tripura hao sal brung brung, ghonta, every hours, every minute ono o Tripura hao peace kwrwi kha, security kwrwi kha. Obo hai khlaiwi Tripura hani bwsarok obo hai khe ma tongmani yakni yoknani bagwi chwng omo twi hai criminal rokno krak sasti roma rwkya wngkha khe Tipra hani, o hani bosong, o hani dopharokni birman teibo bwskang salo uanama singsa phai tongo. Teibo lachima singsa, teibo khairokma singsa phai tongo. Aboni bagwino chwng tini 21st khwna December, 21st November o butharjakmani 1 month wngkha, tini jora twi kuno criminal punishment rwjakya kho. Chwng nukha khoroksano ronjakha hwnwi, kintu a khoroksani bai o thwimani chwng incident o nukha srai srai khlai khe oro 10-12 jona, 15 jona hai borok aroni bo bachagwi bulaimani video footage o tongo. Tei aroni bo srai srai khe nukjagwi tongo, Pinak Nath hwnwi khoroksa aro criminal a jagao bachagwi bumani boni kok khuk bebago sijagwi tongo. Tini oro main criminal rokno khoroksa phano bui arrest khaijakya kho, punish khaijakya kho. Chwng khwnakha criminal no ronani thangkha wngkha khe borokno barricade rwlai tongo borokni Bangali Suraksa Committee. Abono nugwi police department phirok phirogwi phaio. Abo tamo ain duniya rok? Kaisa murder khuni asami no rona thangmani aro public tongo hwnwi phirogwi phaio, abo bo law and order wngkha? Aboni bagwi chwng abono totally against tei selengo, tei aboni selengmani protibade tei borokno dakti dakti romwi punishment rwnani bagwi chwng agebo sajak sengthoma strike 12 ghonta curfew wngkha khe starting si, last borok sok samaya hwnwi. Aboni bagwi tini chwng oro youth committee hoite, tini chwng joto oro youth kuthumwi, TPF youth ni mothani hoite chwng tini declare khaigwi, khwna khlaigwi ek mas kanai, tinini simi khwna tei soni 21, 22, 48 ghonta Tripura sorkarno chwng sujuk rwgo. 48 ghontani bising Pinak Nath tei criminal oro joto involve tongnairokno arrest khai punishment romaya wngkha khe 48 ghontani porei sengthoma strike continue choli phinai. Aboni bagwi khwna 21, 22, 21st tei 22nd December 48 ghonta Tripura sorkarno, 48 ghonta, 48 hours Tripura sorkarno jora rwgo, somoi rwgo. 48 ghontani bisingo tumungno aro je involve wngjak criminal murderer rokno arrest khai punishment romaya wngkha khe 23 tarigo full Tripura 24 ghonta, 24 hours sengthoma strike, sengthoma curfew continue wngphinai. Aboni bagwi tini Tripura hani joto lukurokno saklaigo, tumungno o hao Tripura hani Tiprasa bwsarokni justice mana wngkha khe o sengthoma curfew no jotono khabai khukbai khlaigwi nirok phan rwnai tei chwngbai baksa bachanai hwnwi ang kha chwngo. Tei Tripura sorkarno, Tripura government ko aaj hum appeal karta ho aur samay deta hu. 48 ghanta aane wale kal 21st December, kal 21st December aur 22nd December, 48 ghanta ka andar mein agar koi criminal Biswajit Debbarma ka jo murderer criminal ko agar arrest nahi karta, specially hum log wahan pe clearly picture dekha hai Pinak Nath ka naam se, to ye sab jo wahan pe involve hai, involvement jo criminal log hai, un log ko agar arrest nahi karta aur punishment nahi deta 48 ghanta ka andar mein agar nahi kar pate, to 48 ghanta ki baad 23rd December full 24 hours sengthoma strike continue rahega. To isliye main appeal karti hu Home Department ko, main appeal karta hu Home Department ko, jaise ki Home Department ka khud Chief Minister ka hathon mein, Chief Minister ka hathon mein Biswajit Debbarma ka wife jo memorandum submit kiya hai, jo FIR kiya hai, ye FIR copy memorandum submit Chief Minister ka hathon mein phir hand over kiya hai justice ke liye. Aaj bhi wo justice maang raha hai, aaj bhi Tiprasa people justice maang raha hai. Law and order Tripura ka bilkul puri taraf se gir chuka hai. Ye law and order ko bachane ke liye, Tripura ka peace security ko bachane ke liye, agar 48 ghanta ka andar mein arrest nahi karta, to punishment nahi deta, to aane wale 23rd December full 24 ghanta, 24 hours sengthoma curfew, sengthoma strike phir continue hoga. Yahi aaj ka press meet ka ye program hai. To isliye main appeal karta hu, main Tripura ka har genuine citizen ka appeal karta hu, ye Tripura mein jo criminal act 70 years lekar Tripura ka peace and security, law and order ko break kar rahi hai, isko hum phir ye Tripura ka sunam, ye Tripura ka oitijyo, jo Tripura peace and security, isko bachane ke liye hum 24 hours strike phir declare kar rahi hu aur ye 24 hour strike ko All genuine citizen, जो त्रिपुरा में क्रिमिनल मुक्त चाहती है, जो त्रिपुरा में law and order strong चाहती है, वो सब एक साथ करके आगे बढ़ेगा। ये मेरा उम्मीद है और यही मेरा आज का प्रेस मीट का मैसेज है। Thank you. Sikla no je sar. Nungkha sar, nungkha sar. Yang sanai. Madam, swngdi, tama swngdi, swngdi, swngdi. Omo khe hai, norok sudu TPF motha simi da, o bondon khaina hinwi. Belai khe hambai, swngmani bagwi. Sengthoma strike first chwng jephru declare khaigo, aphuru on behalf TPF ni wngwi khlaijago. Tabukbo TPF ni wngwi no continue jari khlaijak phio. Haiphano joto mothano chwng most welcome khaigo, jodi kebo, aphuru bo chwng TPF simino a strike no saklaimani. Phiyaba chwng strike ni thik 6 ghonta ni swkang hor 9:30 o no chwng mankha chini Bru social cultural tei youth YBA song tei bwrwi motha obo hai khlai pas soita NGO rok chwngno support khlaikha. Borokno belai belai khe paiphlaiya hambai ma rwo. Chini a sengthungma strike no support khaimani bagwi tei chwng bai baksa full involve khaigwi borok a sengthungma chobago ongkhamani bagwi. Tabuk bo haino je chini o sengthungma strike no kebo chajagwi, kebo borok bo chwng bai baksa khorang tisagwi o sengthungma strike o borok bo support khainai wngkha khe most welcome jotoni bagwi. Hambai. Norok khe bokno sahona da amo hai onyo kunu kubuni party rokno khe ringnai da, mane kunu phone twi da, kunu chithi twi. Chwng press twi ni srai srai khe saklaibo. Chini kok bono chwng jotono swkangno saklaijak. TPF ni choba, TPF ni choba bwtangno je ha tei dopha, ha tei dophano hamjagwi se TPF ni choba bwtangno tini jora tei kwbangma support khainai tongo, uklok twi bwskang twi. Tumungno o chobago bo haino, tumungno o chobago bo haino support khainani, ba chwng bai baksa khlaiwi choba bachanani keboni bwkha tongkha wngkha khe borokno chwng press ni bisingtwi saklaigwi borok most welcome phaithung tei borokno chwng khabai khukbai lamjak soknai.